Para darle inicio a este vídeo, apretad 2 veces al play. Mai havia estat tan còmode, gràcies. No havia estat mai tan còmode ni tan incòmode, perquè no havia estat mai a cap avió. Hola, nos has escogido que nos vamos a comer. ¿Quiénes son esos? Chiang Mai, Chiang Rai. Phuket, Chiang Rai. Khao Sok, Fifi. Yo soy el profesor de francés. Fifi. Soy el profesor de francés. a Kopangan. You said you follow me anywhere, but your eyes tell me you won't be there. I gotta learn how to love without you. I gotta carry my cross without you. Stuck in the middle and I'm just about to figure it out without you. And I'm done sitting home without you. Fuck, I'm going out without you. I'm gonna tear this city down without you. I'm going Bonnie and Clyde without you. Veus lliures els elefants o no? Sóc lliures, tio, no? Però mira quant espai tenen. 4x4, no? Com a mínim n'hi caben un parell més. Now I'm running away, my dear, from myself and the truth I feel. My heart is beating, I can't see clear. How I'm wishing that you were here. You said you follow me anywhere. Arquitectònicament és molt més difícil. Seguim nosaltres. Què és més difícil? Fer una catedral. Sientes que esta vida no te va a perdonar. Sientes que es urgente no dar un paso atrás. Empiezas mil caminos. Com ho veus, mister? L'ha matat, aquest ganxo de... Jugant. No, de moment, o sigui, el Rubió molt fort, però el Serra està aguantant molt bé. Jo crec que al següent round, el Serra, o sigui, té més físic. Seguir andando, Sonriendo al corazón. seguir andando, No rumbo, no dirección. seguir andando. Viento se vuelve a favor. Ya verás, Que no es tan difícil. ya verás, Que no es el final. ya verás, Que queda más cerca. verás. Si más lejos estás. ya verás, Que no es tan difícil. Què tal l'hostal de Mochilero? Bé, crec que ens toca dormir en una habitació amb 32 persones sense aire condicionat. Tienes la energía, tienes ganas de empezar, tienes la salida, tienes la oportunidad. Está todo en tus manos, no lo dejes escapar. Quita ya las penas y vamos a caminar. seguir andando. Chavito i Rubió. Vale. Corazón, Seguir andando, no rumbo, no dirección. seguir andando. Viento se vuelve a favor. Ya verás, Que no es tan difícil, ya verás, que no es el final, ya verás, que queda más cerca. verás. Si más lejos estás, verás, que no es tan difícil, ya verás, que no es el final, ya verás, que queda más cerca. Si más lejos estás. Cada paso que doy es un paso que vive, cada paso hacia adelante es un paso que vivo. Caminando, voy caminando. El tiempo no es una autopista de la cuna hasta la tumba, sino un espacio para crecer bajo el sol. Caminando, voy caminando. Vull revisió del bar. Thursday night, everything's fine, except you've got that look in your eye when I'm telling a story and you find it boring. You're thinking of something to say, you'll go along with it, then drop it and humiliate me in front of our friends.
then I'll use that voice that you find annoying and say something like, yeah, intelligent input, darling, why don't you just have another beer then? Then you'll call me up, and everyone we're with will be embarrassed, and I won't give a My fingertips are holding onto the cracks in our foundation, and I know that I should let go, but I can't. And every time we fight, I know it's not right. Every time that you're upset and I smile, I know I should forget, but I can't. You said I must eat so many lemons, 'cause I am so bitter. I said I'd rather be with your friends, mate, 'cause they are much fitter. Yes, it was childish and you got aggressive, and I must admit that I was a bit scared, but it gives me thrills to... Però els preus són més cars. Danny Boy, amb la gent de Flashy Ice Cream, Enrique i el beat, i estem collint el blat. Hey, estava tancat a la gàbia i ara em sento viu. Estem cuinant la pasta i patates al carriu. Si estic amb la meva colla, em sento viu. Em sento viu, em sento viu. Dani, estic menjant fast food i bevent-me una mori. Tinc el celular cremat, calma la teva xòria. I ara tallo el turró, mesclo rancor al porró. Estic al top amunt. Va de titoll, però de titoll no en té res. Un 5 de titollisme. Tio, L'únic punt positiu que veig, Passa com a atrás punt de solo para coger cortesia, impulso. és que a vegades aquesta excitació de pillar motos a les pipi et pot fer trobar-te coses de dir, hòstia, mira, doncs això no ho havia pensat. S'ha de dir que la majoria de bromes que fas no foten gràcia, però de tant en tant en fots una que estàs com una... El moment més tens del viatge, d'aquí 30 anys riurem d'aquest moment. Ramon, com estàs? La madre. Jo? Jo estic fart d'aquest discurs. Estàs fart d'aquestes discussions? En la guerra no hay vencedores, solo vencidos. Quants diners t'has deixat en mig segon? No sé, és que ja no havia perdut la compta. Mil. Jo havia perdut la compta abans. És el pitjor moment del viatge, sentit que deies abans. Segueixes dient? Sí, estic d'acord. Et sap greu? Sap greu. Ens reconciliem, nois? Fem un selfie de reconciliació. Nois, abraçada de reconciliació. Va, que facis el millor moment. Vinga. Y voló, y me hizo volar, y yo volé de él. El Barrufa enfadat, el Barrufa divertit, el Barrufa panxa content, el Barrufa mareger, místic... És la teva casa, això? Està No bé. hi ha res que sigui de ningú.
shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Los primeros tailandeses de Bangkok para poder llegar al cielo. Como veis, se quedaron a medio camino. Estupendo. On medeix, Pine? 46 metres de llarg estirat i 15 d'altura. Representa el Buda morint, arribant al Nirvana. Perdona, ¿qué le parece el río? El río, una mierda. Ya no les queda nada, les quitaron todo atisbo de color. Les robaron las palabras, les hundieron bajo el agua, destrozaron su talento arrollador. Lo que no imaginaban es que alguno conservara el corazón. Los trocitos de esteroides pequeños escapan del high de mi amor. Los chicos hoy saltarán a la pista y arrasarán porque ya no tienen miedo a gritar. Como si fuera el último día, como si el coche fuera a resucitar. Ya no se marchan, ya no les guapa. Hoy está bien que se empiezan a tambalear. Se van a desplomar. S'il vous plaît. Oh là là. Oh, très joli. Allez, allez, allez. Ok. Je n'ai pas comparé. Oh là là. És real perquè... Com ça va? Très joli. Et macaque. Bon voyage. Madame Tamboriner. Felicidades por el programa. Ama.